Helo! Helo! Enw fi di Ceri. A enw fi ydi Sian. A ni ydi Arwyddo Cân efo Ceri a Sian. Heddiw, da ni am dysgu 4 arwydd I chi. Yr un gynta ydi Bore da. Bore da. Y nesa ydi Pnawn da. Pnawn da. Wedyn gyda ni adra. Adra. Ac yn ola, mae gyda ni ysgol. Ysgol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Hwyl.